Indri Wulansari, datang ke Polrestabes Palembang untuk melaporkan dugaan penganiayaan yang dialaminya dengan terlapor NR temannya. Dugaan penganiayaan yang tersebar di media sosial dan viral ini terjadi di rumah terlapor yang berada di Jalan M. Yusuf Senen, Kelurahan Talang Betutu, Sukarami, Palembang. Penganiayaan tidak berlangsung lama setelah warga dan keluarga pelapor melerainya. Dalam laporan, pelapor menyebut dugaan penganiayaan itu saat ia menagih hutang pada terlapor lewat media sosial. Terlapor marah ditagih hutangnya dan mengeluarkan kalimat kasar pada pelapor. Pelapor mendatangi terlapor di rumahnya bersama keluarganya. Saat itulah pelapor dianiaya karena dicakar terlapor. Jadi kami datang ke rumahnyo nak nagih utang. Pas sudah nagih utang, yo bebala lah, cekcok cak itu nah. Jadi aku yang dicakar dio pas aku dicetur ke belakang itu. Jadi di sini aku benjol, dicakar dio aku. Itu pelaku tuh masih teman kita atau gimana? Oh, kawan deket, Kak, semakan seminum malah. Gitu. Maaf ngomong, dio dak katek duit, dio nak beli paket. Aku ni lah nutupinyo, dio nak bayar mekar, nak bayar segalo macem, aku ni lah. Laporan kini dalam penanganan polisi dari Polrestabes Palembang. Yudi Kiswanto, Kompas TV, Palembang, Sumatera Selatan.